Sayikhomba ku-DS Ndifake uYouTube. Hey, sabethakala ngosemana. Hayi, so stress man. Andisibethi no YouTube wam. Uzawuloga vuyela. Kaloku ihlezi nto kuthiwa ziidatha. And sizayifaka lomtyile idatha. Ndifake kwinto kwi-internet kuYouTube. NoGoogle apho uzawuvela. Kaloku kuneYouTube. Uyeke uvela kuYouTube. Kuyabonakala uba Hayi. Asuka. Ndifake TV. Sizaphakanyiswa nguye isandla xa ezawuqalisa nje. Into endizayicela wena uzaziyo uba ngaba angumzimba, xa kufundwa ngobomi bukatata ndicela uzuphakame. Kuyawuhlala phantsi ke ifemeli, abantu abazilileyo. Bamba ivesi ibenye ndinikela kuyo. Imbali ngobomi bukaDesmond Joka. UDesmond Joka wazalwa ngomhla wama-27 ngenyanga ye-12 kumnyaka we-1967, ngo-1967 lowo. Ezalwa nguNomsisi Joka, intombi yaseMangqongweni, ezalelwa eMgqukhweni. Bazelwe bengabantwana abahlanu, abathathu kubo sebelandulele elimagada ahlabayo. Amabanga akhe aphantsi uwenze e-Agnes Rest Primary School phaa ngaphesheya. Uye waya eRhawutini ngeenjongo zokuyokuxelengela inyanga. Kwathi ke kuba kusithiwa qhamani nande niwuzalise umhlaba, waye wabona intombi yasemakhumbaneni kwaMeletsana, baze balizwa ngabantwana abathathu, amakhwenkwe amabini nentombi enye. Watshona ke unkosikazi wakhe. Waphinda ngonyaka ka-2003 wazimanya ngeqhina lomtshato nentombi yaseManuneni uDaniswa Jake. Balizwa ngabantwana abathathu, amakhwenkwe amabini nentombi enye. Uye wasutywa kukufa ngephanyazo. Ngomhla wama-29 kule nyanga iphelileyo, kwinyanga yoMdumba, ushiya ngasemva umama wakhe, inkosikazi yakhe, udade wabo mnye uPhelisa, nabantwana bakhe abathandathu, uPholela, uYonela, Luvo, uAnam, uThimna kunye noWandile. Lala ngoxolo Mngqongo Sophitsho Yemyem, uhambo lwakho lusothusile, besisajonge lukhulu kuwe.